Бур ӵукнаен, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато элькунысь валтӥсь иворъёсын. МЧС-ын ужасьёс эскеризы арлыдоослэсь юртъёссэс, интернатъёсты но эмъяськон стационаръёсты. Ортчем шутэтскон нуналъёс куспын соос 190 объектъёсы вуылӥзы. Юанъёсты тылпу кысӥсьёслэн трос, соосын 30 котыр янгышъёс шараямын. Табере уноез учреждениослы соос нимысьтыз саклык висъялозы, чаклалозы янгышъёсты палэнтэмзэс. Пӧлазы Алнаш ёрос больница, татын сигнализацилы урод дунъет сётэмын. Янгышъёс палэнтэмын ӧз ке луэ, учреждениос штрафъёс тыроно луозы. Соос пичиесь ӧвӧл, 15 сюрс манетысен кутскыса. Туэ куинь толэзь куспын ужан интыязы тямыс адями быриз. Ужъя кун инспекцилэн ивортэмезъя, ортчем арен ӵошатыса, 20 процентлы ӧжытгес. Оглом басьтоно ке, ужан интыосын туэ 18 шуэрес учыръёс пусъемын, отын 17 муртлэн тазалыкез уродмиз. Ужан интыосын вӧсь луон учыръёслэсь мугзэс ӧнерчиос ужез урод радъямен валэкто. Соин ӵош уж интыын утиськон амалъёсъя валэктон ужрадъёс но ортчытоно. Со сяна пусъё на, ужасьёс уг чаклало сюрес вылын мынон-ветлон правилоосты, солы луыса но ӵемысь вӧсь луо. Шаерысь 35 нылкышноос «Материнская слава» пусэн данъямын. Соосты резиденцие сӥлы кариз элькунлэн азьмуртэз Александр Волков. Гадьпус басьтӥзы вить но солэсь трос пинал вордӥсь, озьы ик мурт нылпиосты будэтӥсьёс. «Материнская слава» пус 2005-тӥ арын юнматэмын вал. Со дырысен та нимез шаерысь 416 нылкышноос басьтӥзы ни. Тросэзлэн та анайёслэн нылпиоссы йыг-йыг пыд вылазы сыло ни. Табере коркаоссэс нунокъёссылэн жингыртӥсь куараоссы шумпотто. Сьӧлта ёросысь Выльгуртысь Ирина Бодалёва но шудо анай но песянай. Ачиз семьяяз одӥг нылпи будэмын, соин ик трос пинал вордон сярысь малпаз. Бурд улысьтыз вить нылпиосыз потӥзы. Мед ужзэс яратыса улозы, мед пиналъёссэс будэтозы, мамазысен ик мед трос пиналъёссы луозы. Мон соослы шуи, мон вить будэтӥ, а тӥляд ваньдылэн мед луоз быдэн куинь коть. Собере быдэсмиз-а со малпанды? Каллен быдэсме, куинезлэн куинь вань ини. Люкаськем анайёсты огазея одӥгез: котькуд нылпилы сюлэм шунытэз но лякытэз сётон. Соослэн нянег пельпум вылазы семьялэн шудбурез возиське. Нош визьнодамзы пиналлы азьлане капчиенгес сюрес но лёгыны юрттэ. Оскон, яратон, ӵош ужаны дышетон. Озьы кадь потэ мыным. Ужаны дышетӥд ке нылпиез, бордад карид ке, ӵош ужад ке, озьы мыным умой потэ кадь луэ. Нылпи визьмогес луэ, тыршись луэ, оскись луэ. Анайёслы пиналъёссэс будэтонын мертантэм юрттэт сёто кузпалъёссы. Ӵектонъёс вань трос нылпи вордӥсь атайёсты но сӥлы карон сярысь. Та ужпум эскерыны поттэмын Кун Кенешысь депутатъёс азе. «Материнская слава» сярысь катэ воштонъёс пыртэмын луизы ке, вуоно арын элькун азьмуртлэн резиденцияз атайёсты но сӥлы карыны быгатозы. Соосты «Родительская слава» пусэн данъялозы. Оскон вань трос нылпи вордӥсь анайёслэн но атайёслэн лыдзы эшшо но йылоз шуыса. Туннэ шаерамы 14 300 пала сыӵе семьяос. Нылпиосты будэтыны но егит семьяослы улон-вылонзэс радъяны элькун ласянь умоесь луонлыкъёс кылдытэмын. Татьяна Трофимова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Москвае кӧня ке час куспын. Москва — Казань — Екатеринбург бадӟым ӝоглыко чугун магистраль асьме шаертӥмы ортчоз. Матысь дыре проект бордын уж кутскоз. Выль сюрес сюрс но ӝыны иськем. Москваысен Екатеринбургозь мынон сюрес 8 час котыр кыстӥськоз. Висказы сюрись станциосысь Москваозь 3, 3 но ӝыны час пала. Али кенешонъёс мыно, выль чугун сюрес Ижкарлы матын ортчыны кулэ. Озьы со тросгес пайда ваёз мынӥсь-ветлӥсьёслы. Туннэ 9 часысен 11 часозь Ижкарысь куд-ог ульчаос ворсамын луозы. Со герӟаськемын Вормон нуналлы сӥзем ужрадъёсын. Туннэ ӵукна ворсам сюресъёс луонлык сётозы ветеранъёслы Нагорной шай доры вуыны. 9 часысен 11 часозь ворсамын луоз Ижкарлэн Первомай администраци юрт вазисьлэныз Пушкин урам, нош ӵош Ленин но Орджоникидзе ульчаос. Урамъёстӥ уз ветлы огъя мынон-ветлон транспорт но. «Безопасное колесо России» конкурслэн улосвыл люкетэз азьланьтӥське. Та нуналъёсы сюресъёс вылын ветлон куронъёсты тодэмзэс возьматӥзы Якшур-Бӧдья ёросысь пиналъёс. Егит инспекторъёслэсь вожвылъяськемзэс адӟиз Юргис Алексеев. «Безопасное колесо» конкурсэ Якшур-Бӧдья ёросысь 11 командаос вуизы. Котькуд командаын ньыль пинал, кык ныл но кык пи. Ӵапак соослы школазылэсь данзэ утьыны оскемын. Нош ёрос ӵошатсконэ шедён понна нылпиослы трос дышетсконо, сюресъёс вылын ветлонэн герӟаськем куронъёсъя тодон-валанзэс будэтоно луиз. Строенизэ велосипедлэсь дышетӥм, правилоосты дышетӥм, велосипедэн ветлӥмы, первой медицинской помощез но быгатӥськом оказать-тыны. Но трос тодэм-валанэн гинэ вормисе уд поты, угось конкурслы ваньзы ик нылпиос рос-прос дасяськемын. Соин ик мукет устолыкъёсты, амалъёсты но уже кутоно. Кулэ сила воли, оскон. «Безопасное колесо» конкурс радъяськем улсын пиналъёс сюресъёс вылын ветлонъя тодон-валанъёс басьто, нош сыӵе тодонъёс, быгатонлыкъёс дунъяны луонтэм. Скоро гужем луоз ини, вань пиналъёс пуксё велике, и чтоб соос мед тодозы знакъёсты, кызьы ветлоно, ма кароно, кызьы умой помощь оказать, малы что луиз ке. Мон малпасько, туж умой конкурс. Пиналъёс лыдӟисько, дышетско, валало, асьсэос сяна кинлы ке вераны быгатоно ке, ещё умойгес. Соин ик пайдаез трос конкурслэн, мон малпасько. Таӵе конкурсъёсы пыриськем устоосыз пиналъёс автоинспекторъёслэн матысь эшъёссы но юрттӥсьёссы луо. Егит инспекторъёсты ульчаосысь ӵем адӟыны луэ. Праздникъёс дыръя ми соосты, соос милемын дежурить каро куддыръя школаос дорын. 1 сентября дышетскон кутскыку и дышетскон обычно май толэзе школаос котырын дежурить карком. Конкурс кӧня ке люкетэн ортче. Нырысь устооссэ быръё школаосын, отын вормисе потэмъёс ёрос вожвылъяськонын устолыксэс мертало. Собере кӧня ке ёросъёс куспын. Тужгес но кужмоосыз элькун конкурсэ пырисько. Улос вожвылъяськонын вормисе потэмъёс шаермылэсь данзэ утёзы Россия конкурсын. Со туэ ортчоз Москва улосын 2-тӥ-9-тӥ инвожое. Юргис Алексеев, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт пинал усточиослы сӥзем «Шундыкар» смена туэ «Лесная страна» огъетын 17-тӥысен 26-тӥ пӧсьтолэзёзь ортчоз. Быгатонлыкъёссэс волятозы но выль тодон-валан басьтозы 100 пала нылпиос. Соос пӧлын бускель улосъёсысь пиналъёс но. «Шундыкаре» пыриськон вылысь суредаськон, литература, крезьгур, фольклор но эстрада, театр, журналистика, калык ӧнеръёс, сюй-мунё, проектирование, видеоискусство, дӥськут дизайн удысъёсъя вожвылъяськон ялэмын ни. Конкурс 6-тӥ, 11-тӥ классъёсын дышетскисьёс куспын ортче. Ужъёсты возьмало «Шунды» огазеяськонын. Йылпумъянъёс тодмо луозы пӧсьтолэзьлэн кутсконаз. «Шундыкаре» лагерь сменае быръем пиналъёслэн нимъёссы печатламын луозы элькун но ёрос газетъёсын, озьы ик «Шунды» огазеяськонлэн но «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн сайтъёсаз. Сарапул эшшо одӥг синпелетэн узырмоз. Таяз учырез со сӥземын луоз Надежда Дуровалы. Памятникез лэсьто Смоленскын. Солэн авторез — Россиысь калык художник но скульптор Владимир Суровцев. Синпелетэз сӥё-дано усьтон ужрад ортчытыны чакламын инвожо толэзе. Тӥни ваньмыз. Кутскем нуналды капчи но пайдаё мед ортчоз, нош асьмеос выльысь пумиськом ӝытазе, котьку сямен, 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.